Channel Indopro Gaming Games. Kali ini kita akan memainkan Trucker of Eropa 3. Di sini saya sudah memakai mobil itu. Saya pakai mod ini, guys. Saya menggunakan truk baru dan trailernya sangat panjang. Lupa saya sepanjang apa. 3 berapa ton ya? 30 atau 40, guys. Dadah, saya skip dulu. Oke, ini sudah masuk. Ini dia, guys. Yang realistik. Nggak realistik amat sih. Coba kalian lihat ke kaca spion. Di situ nggak ada shadownya. Tapi di sini ada nggak ada shadow yang di kaca gitu. Ada Daily Games. Lupa saya. Ini ada. Aduh, nabrak.
Belum ultra sih. Kok di kaca spion nggak ada pohon-pohon, guys? Terangnya. Tiba-tiba di mobil jadi lambat. Yang makin minggir kau. Jalan nggak sini? Jalan kok suara mesinnya tenang amat. Hampir saja, guys. Ini kalau bisa diselesaikan ya. Kalau nggak bisa ya udah hampir 4 bulan. Nah, ada di kaca spion ada pohon tapi ada gunung-gunung batu-batunya. Kayak gini. Jangan oleng. Biasa Naina di GTA suka kayak gini nih. Di depan kan ada mobil, di belakang ada kita, tiba-tiba mobilnya belok. Ngeri dikali. Jadi kita ketabrak. Nabrak. Karena ini pakai sasis yang 8x4. Ultimate itu loh ya.
Hati-hati, hati-hati. Belokannya yang ngeri ini. Sepi kali grafiknya nih guys. Ada, minggir. Udah 12 menit nih. Kita closing dulu ya guys. Minggir. Cek lagi. Oke. Kita closingnya dulu. Sini. Yes, berjalan. Jadi sekian untuk video kali ini. Part 2-nya bakal kita lanjut di next video ya. Untuk sampai ke tempat tujuan kita. Jadi di sini saya pamit. Dadah.